Bienvenidos a la Mazda CX-5 2016 Grand Touring en tu canal 0 a 100 Car Testing, donde analizamos el rendimiento de los vehículos desde 0 a 100 en cuestión de segundos. Este es un modelo que cuenta ya con unos años y con un buen recorrido, 160.000 kilómetros. Ha ofrecido una gran fiabilidad, la cual solo ha requerido de sus servicios en tiempo y forma y cambio en piezas de desgaste. En este caso se probó la versión Grand Touring. A pesar del paso del tiempo, es un modelo que no ha envejecido nada mal. Actualmente ya cuenta con actualizaciones mayores en diseño, aunque los nuevos modelos siguen compartiendo plataforma. Cuenta con faros de proyección, mejor conocidos como lupas, faros de niebla y luces diurnas en tecnología halógena. Las versiones más equipadas incluían faros de proyección de xenón. Actualmente las versiones más modernas incorporan tecnología de proyección LED. Con un largo de 4.5 metros, presume buen espacio y se encuentra dentro del promedio incluso en la actualidad. Con más de 6 años y más de 160.000 kilómetros en su haber, se puede notar la calidad de materiales y ensamble, sin ruidos y con un desgaste casi imperceptible en la mayoría de estos, lo cual habla muy bien de la calidad de los interiores de esta camioneta y de los interiores de Mazda. Con un equipamiento acorde a la época encontramos una pantalla multimedia, además de todo el equipamiento eléctrico. Las luces y aire acondicionado son automáticos, los asientos son de cuero y también no muestran signos evidentes de desgaste. La cajuela, con 503 litros, se encuentra un poco debajo del promedio, ofreciendo una llanta de refacción tamaño normal. Su motor, que ya no se encuentra en oferta actual, es un 2 litros con 155 caballos, 150 libras-pie de torque y una transmisión automática de 6 cambios. El motor queda justo en aceleraciones, dándonos 13 segundos planos en el 0 a 100. Al motor le gusta girar a altas revoluciones y la transmisión es rápida, haciendo buena mancuerna con el motor, que, reiteramos, sentimos justo para el peso de la camioneta, pero con mucho mejor desempeño que otros 2 litros de la categoría e incluso de actualidad. Algo que nos gusta es el modo manual de la caja. Permite llegar al corte de inyección o limitador de revoluciones, situado a las 6.500 revoluciones por minuto, sin hacer el cambio ascendente. Este poder se pone al suelo a través de unos neumáticos Yokohama Geolandar G055 de medida 255-55-19, con un alto treadwear de 740. Les ha otorgado una gran duración, pero los castiga en agarre como lo percibimos en el Hot Lap. En pista, la dirección es rápida y retroalimenta muy bien. La camioneta, por ser más elevada, hace sentir el rolling de la carrocería, con un subviraje presente, pero sin llegar a espantar, ya que su comportamiento en pista es predecible, ayudado en gran parte por la suspensión trasera multilink.